Pier en Marike sjoch ris oan. In jonge en in famke, hiel gewoan. Boartsje thús of bûtendoar, binne krekt lyk as in oar. Mar troch har Proost. fratsen wurdt de yniens wer hiel spesjaal. Fratsen, fratsen, elke dei, kom mar mei. Fratsen, fratsen, elke dei, kom mar mei. Nei it Amelân. It is fakânsje. Pier en dy sille in wike nei it Amelân te kampearen. Allegear gean se mei, heit en mem, Pier, Lies, Bijke de hûn en Marike. Dan hat Pier in maatsje yn 'e fakânsje. Se nimme de auto en de karre mei op de boat, mar se bliuwe fansels net yn 'e auto sitten. Oan board kinst drinken keapje en lekker foar it rút sitte. Mar om no de hiele reis binnen te sitten? Meie wy eefkes nei boppen? Nei it dek? Marike en ik? Ja, dat, dat is goed. No, nim Bijke ek mar mei, want dy is ek leaver yn de frisse lucht. Mar hy, hy mei net los, hear. En, en jim ek, tink erom, goed oppasse. Gjin rare fratsen úthelje. Oké. Giest mei, Marike? Ja, lekker. Eefkes yn 'e bûtenlucht. Jou my deryn mar. Kom mar, Bijke. It waait nochal hurd, dat it is rêstich boppe oan it dek. Hé, mar sjen! Dy seefûgels fleane mei de boat mei. Ja, mar se fleane net. Se sweve. Moai liket dat. Se sweve op 'e wyn. Oh, mar ast dy kopkes sjen. Se sjogge nei ús. Of nei Bijke. Miskien binne se wol bang foar Bijke. Nee, jong. Ik tink dat se hoopje dat wy se wat jouwe. Wat iten. Iten? Wat dan? Bôle of sa? Ja, miskien wol. No, jammer dan. Wy ha gjin bôle. No, wachtsje ris. Yn 'e karre. Ik ha sjoen dat ús mem noch in hiele bôle yn 'e karre stoppe, tusken de tassen. Kinst dêrby? Jawol. Gewoan it seil losmeitsje. Wachtsje mar. Op it autodek hellet Pier de bôle út de karre. It seil makket er netsjes wer ticht. Yn in omsjoch is er werom by Marike en Bijke op it boppedek. Oh, hast de hiele bôle meinaam? Uh, ja, dan hoech ik net wer. Sjoch, hjir hast in stik. Sjoch jonges, let op! Lekkere bôle! Oh, seachst dat, Pier? Se dûke der allegear op ôf. Ja, en, en, en dêr komme noch mear oanfleanen. Se ha it dalik yn 'e gaten. Hjirre. En der net om fjochtsje, der is genôch. Wat no, Bijke? Wolst ek in stikje ha? Sjoch hjir, yt mar lekker op. Oh, se pikke my hast út 'e hân. Hast noch in pear stikken? Pak mar út de pûde. Hé, machtich, wat giet it leuk. Oh, seachst dat? Der foel in stik yn it wetter en se dûke der gewoan op ôf. Eh, Getsie. Hé, dit fyn ik net leuk, hear. Wat is der? Der skyt my ien op 'e jas. Oh, do sitst der ûnder. Oh, bist hielendal wiet. Mar eh, krammele sil ús mem bliid mei wêze. Nije jas kin se fuort oan it waskjen. Bah! It stjonkt ek noch. En no is it op. Alles op. Nee, Paske hat ek net mear. Mar hy hat no wol in moaie wite jas oan. Doch net sa flau, Tutte. Moai, hè? As de bern en Bijke wer by de famylje komme, set mem grutte eagen op. Oh, leave 17. Pier, jonge, do sitst ûnder de fûgelstront. Hoe hasto Ja, dat... dy seefûgels fleagen flak oer my hinne. Ik wit ek net wêrom. Oh, dat kin ik noait ris in kear gewoan. No, lûk dy jas mar út, dy doch ik wol yn 'e pûde. Sjoch, we moatte no earst nei de auto, want we binne der al hast. Op it Amelân sette se de tinten op in moai plakje oan 'e râne fan 'e camping. Se meitsje earst alles yn oarder. Se kin wol bûten ite, it is noch prachtich waar. Heit set de campingstuoltsjes bûten en in taffeltsje. Der komme de buorden op, bekers, bestek, bûter en tsiis. It wachtsjen is op mem dy't noch yn de tinte omskarrelt. Sikest wat? Ja, de bôle. Ik, ik bin der wis fan dat ik in pûde bôle meinaam hie, mar ik kin him nergens fine. Hoe kin dat no? Hasto dy bôle ergens dellein? Ik ha gjin bôle sjoen. No, ik begryp der neat fan. Nergens mear te finen. Hoe let is it? Hast sân oere. Oh, dan is de bakker ek al ticht. Dat is my wat. Mem? Moai begjin fan de fakânsje, hè. Dêr sitte we dan op in eilân, sûnder iten. Mem? Ik ha sjoen, de patattent is noch wol iepen. Kinne we net wat patat helje? Mm, lekker. Hat heit wol sin op patat dan? Nou, lekker. Lit ús dat mar dwaan. Sykje mar net langer, ik helje wol eefkes wat. Ik bin hjir sa wer. Wêr kin dy bôle no bedarre wêze? Miskien ha ik him wol bûten lizze litten of op 'e karre. Ja, dan hast wol kâns fan dat de fûgels der mei oan de haal gong binne. Ja, dat wit ik wol seker. Ja, ik ek.